Jotono sanja kaham, kha khlaio, kaham no tongbaina hwnwi. Hwnkhe khwna ha 9 August, chwng sai mano 9 August wngkha World Indigenous Day, means hayungni hani bwsarokni sal hwnwi khwna palaijakna thangwi tongo ba bisi brum brum palaijagwi tongo. Hwnkhe abono ang kaisa koina muchungo ani sakchalai, ani mare kiching, ani okra chakra jotono khwna chini takmung lukmung, kanmung chumung means chini je manwi khwnwi, a manwi khwnwi no hayung gwnangwi phunuknani wngthun. Means nwng bazar phano thangdi, office o phano thangdi, je jaga phano thangdi, khwna kisa nini kanmung chumung rok, nini chamung nungmung rokno chwng songwi chanani wngthun. Kanmung chumung rokno chwng haba nogo ba bazaro, hatio, jesi jaga phano thangthun, kisa chumui thangnani wngthun. Abono ang kaisa koboknani muchungo, tang hingkha hwnkhe o sal bisio waisa se phaio, hwnkhe o sal chini bagwi, tangwi chini bagwi hwnkhe o ha chini. Bahai khe chini hingkha hwnkhe je o ha o swkang phainai binino o ha hwnwi chwng mano. Hwnkhe chwng Tripura ha o chwng puila tang hingkha hwnkhe o hano chwng huk khlai chakha, o hano chwng chini mote khe swnamkha. Hwnkhe abono o hani bwsa. Je ha o puila phai o hano kadulwi muphunwi huk swnamnani like khlaikha. Hwnkhe chwng aro tangwi twi chawi phaikha. Hwnkhe borokno hani bwsa hwnjak. O hani hadulwi sininai, o hani nobar twibar kolsa kolsa khe manwi nangwi phainai borokno o hani bwsa hwnwi hwnjak. Hwnkhe khwna o hani bwsarokni ba hayungni hani bwsarokni sal hwnwi palaijagwi ba palaijakna thangwi tongo. Hwnkha hwnkhe abono ang kaisa koina muchungo joto takhuk tei bukhuk chwngno o sal khwna chini bagwi hwnkha hwnkhe abono khwna hatio phano wngkha, haba nogo phano wngkha, je jaga phano thangkha, chini kanmung chumung, chini baithangni sinimung rokno chwng hayung gwnangwi pinani bagwi khwna jotoni kisa nijini kanmung chumung rokno chumui nongkhornani abono ani kaisa kobokmung narwkna muchungo. Tei chini chamung nungmung awang phano wngkha, mui phano wngkha, tobo chini chamung rokno khwna kisa chalainani bagwi jotono abo hai khe palainani bagwi ani kobokmung narwkna muchungo ba ang kobokna muchungo hwnkhe. Tinini bagwi aswkno wng si tona, jotono hambai.